Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vin isi a sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche yon benediksyon. Yo no bini aki solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabar, yo vine a adorar, yo vine a buscar. Yo vine a alabar, yo vine a adorar, yo vine a buscar. Mwen pa vin isi a sèlman pou vini, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vin isi a sèlman pou vini, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Junto con nos, nos suman Aida Margarita, aleluya. Amén. Gloria a Dios. Manera e palabra ta bisa profeta manda rei pa bati e flechanan abou. No hasi manera rei di bati tres biaha. Amén. Persistí den presensia di Dios i arebatá mas tantu bendishon ku ta posibel, pa e bendishon ku ami i abo ta haña awe, ta sostené nos den prueba ku ta bin mañan. Amèn. Na su nòmber. Mi ke invitá mi rumannan awe mainta pa nos habri nos Beibel den Levítiko na kapítulo 19. Gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Levítiko 19. I mi ke pidi nos rumannan di abla kriol. Mi ta komprondé ku por ta boso ke siña papia papiamentu i boso ta hasi un esfuerso pa komprondé e papiamentu, pero awe mainta mi petishon ta si bo no ta dominá papiamentu 100%, por fabor permití nos ruman Axel tradusí pa bo awe mainta. Pues awe mainta nos ta bai hasi un estudio. I ta importante pa nos komprondé. Amèn? No komprondé mas o ménos, pero komprondé bon. Gloria al Señor. Aleluya. I tambe ta yuda bo pa bo por hasi pregunta i nos tur ta siña di otro. Amèn? Di mi di boso preguntanan mi tambe ta siña. Gloria a Dios. Paso si mi por kontestá, mi tin ku bai puntra mi pastor pa mi siña algu nobo. Na su nòmber! Levítiko kapítulo diesnuebe, nos ta lesa versíkulo dos den e nòmber di Tata, Yu i su Spiritu Santu. E ta bisa asina aki, Papia ku henter e kongregashon di e yunan di Israel i bisa nan, Boso sea santu, pasobra ami, señor, boso Dios, ta santu. Amèn. Gloria na Dios, aleluya. Boso sea santu, pasobra ami, señor, boso Dios, ta santu. Gloria a Dios, aleluya. Yawe meinta nos ta bai hiba un estudio pa e cristian por ta apercibí contra e trampanan di Satanas. Amén. Laga nos basi oracion. Tata Santo Dios di gloria, mi ta alabá bo, mi ta bendecí bo, mi ta glorificá bo. Señor, awe meinta nos ta cubri nos mes cu e sanger di bo Yu Jesucristo. Padre Celestial, pa nos por expone bo palabra, E bèrdat di bo palabra, Señor. Tata Selestial, awe meinta mi tin mester di bo yudansa, Tata, pa trese bo palabra dilanti tal manera e ta para skibí. Duna mi bo grasia, duna mi bo temor, Señor. O Dios di gloria, pa mi por prediká bo palabra. Ungi mi lepnan, Señor di gloria. Bendesí kada un di nos, bendesí bo pueblo awe meinta. O Dios mio, papia ku nos, ministrá na nos. Siña nos, Señor, manera Maria tabata sintá na bo pianan, Hesus. Awe meinta nos ta na bo pianan, Dios mio, pa siña di bo, pa risibí di bo, Padre, pas e palabra aki ta limpia nos, e palabra aki ta santifiká nos, e palabra aki ta fortalesé nos, e palabra aki ta duna nos sabiduria, Papá, pa nos por vense kontra e atakanan di Satanas i su demoñonan, pa nos por ta un pueblo apersibí kontra su engaño i su mentiranan. Awe meinta mi ta tuma e outoridat ku bo ta duna mi, Señor, i mi ta aplast'é bou di mi pianan, Señor. Atande podernan di skuridat, ordenando nan pa sali fo'i nos presensia den nomber di Hesus, deklarando nan inoperante, Señor, den e nomber di bo Yu Hesucristo. Tata, pa bo por glorifiká bo mes awe mainta, Señor. Den bo mannan nos ta encomendá nos bida, Señor Hesus, i mi ta yama bo danki, Señor. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Mi rumannan por sinta. Gloria al Señor. Aleluya. Awe meinta, mi no ta bai papia di santidad den, den general, gloria al Señor, pero sí mi a scoge e texto aki pasobra ta un mandato di Dios pa nos ta santo. Amén. I um, Bijbel ta bisa tambe ku sin santidat niun hende no ta mira Dios. Gloria al Señor. Pues nos ke ta santu. Amén. I santidat konosé dos aspekto, esun interno i esun eksterno. Esun interno mas bien tin di aber ku e motivashonnan, gloria a Dios, i esun eksterno tin di aber ku nos aktonan. Amén. Pero den santidat tambe tin diferente parti. Amén. Ora nos ta papia di santidat, kisas nos por papia di e forma di papia di e persona, nos por papia di e bestir di e persona, i nos por papia dje kondukta di e persona. I awe meinta mi ke para ketu na e sirbishi. Amén. Un, na e kulto santu. Gloria a Dios. Nos mester ta santu den nos kulto na Señor. I nos tin un òrdu den kas di Dios, nos tin un manera di sirbi Señor i esaki semper ta di akuerdo ku e Palabra di Dios. Awe meinta mi no ke bai wak kon nos mester hasié, pero mi ke bai para ketu un momento na kon nos no mester hasié. Amèn. Nos ta biba den último tempunan kaminda ku tin hopi religionnan, kaminda tin hopi hende ta papia di Dios, kristiannan di un iglesia ku amistat di kristiannan ku otro iglesia i en si esei no ta nada malu, pero sí nos mester ta kouteloso pa nos no tuma erornan over. Amèn. E motibu pakiko mi a skohe e estudio awe meinta ta ku den siman un ruman a manda den un dje gruponan di WhatsApp un video. I mi a ekspresá den e grupo, por ta mi manera di ekspresá no tabata muchu amabel. Mi a ekspresá ku ami lo no sigui distribuí e video i esun ku ke sa dikon por tuma kontakto personal ku mi. E motibu dikon mi a hasié ta ku mi no kier a kibra e ruman ku a manda e video, amèn, paso mi sa ku e no ta hasié pa malu. Pero mi ta tin motibu pakiko mi no kier a hasi esaki i despues ku mi a papia ku e ruman, E ruman di ku mi, Bo sa, ruman Aida, m'a haña koi, mi no a bai para ketu, mi a mand'é sin wak-e. E ora ei mi di, Okey, en bes di mi, m'a prepará pa mi pas'é den grupo, pero mirando ku e tabata binti minüt, mi di, Laga mi hink'é den e mensahe djawe mi hinta. Amén? Pasobra niun hende ta bai skucha un kos binti minüt largu. Un kos ku hopi bia nos komo kristian mester bense ta miedu. Amen. Tin bia nos komo kristian nos tin tin bia no nos mester tin temor pa Dios. Amen. Pero un temor santu, un temor reverente, un temor pa hasi e boluntat di Dios. Pero tin bia falta di konosementu por buta ku nos tin un temor infundá. Amen. Un temor ku no ta santu, pero un temor ku ta miedu. I hopi biaha ora un un tin hopi hende den mundu i tin bes aun den e pueblo kristian, asina ora nan tende Dios, nan tin miedu, nan tin reverensia, nan no ta tribi na kontradesí òf analisá òf wak kiko ta wòrdu papiá. Nan ta tuma si tin Dios den dje, nan ta tuma e informashon aseptando ku ta di Dios e ta, ku ta asina e kos ta. I eigenlijk e Palabra di Dios mes ta siña nos ku nos no mester aseptá tur kos sin mas. Hesus a a atvertí e pueblo di Dios, e e disipelnan, el a bisa nan ku den último tempu hopi ta bin den nòmber di Kristu. Hopi ta bin, pero nan no tin nada di Hesus. Pues no ta pasobra un hende ta aserká bo i den su religion nan ta menshoná e nòmber di Hesus, esei ke men ku e ta oké. Pasobra tin bia ta un Hesus distorshoná nan ta usando i no e Kristu berdadero ku a muri na krus pa ami i abo su pikánan. Amèn. Gloria al Señor, aleluya. Tambe e Palabra di Dios ta siña nos ku nos mester saminá tur kos. Den Promé Korintio dieskuater e ta bisa aun profesianan nos mester saminá. I ken ta saminá eseinan? E kreyentenan. Esnan ku konosé Dios. Pasobra nan konosé e Palabra i nan ta risibí e profesia i nan ta saminá e profesia i nan por bisa i nan por konkluí einan e ta kuadra pasobra e no ta kontradesí e Palabra di Dios, al kontrario e ta bevestig, e ta. E ta konfirmá e Palabra di Dios. Amèn. Tambe den Promé Timoteo, Beibel ta siña nos ku nos mester purba e spiritunan. Amèn. Dikon purba e spiritunan? Pasobra un mensahe ta wòrdu inspirá dor di un spiritu. Awe meinta nos tin un un mensahe, nos rumannan ku ta prediká, Spiritu Santu ta inspirá nan, Spiritu Santu ta duna nan un tema, nan ta buska e tema ku e tekstonan, Spiritu Santu ta trese na nan memoria e tekstonan bíbliko i asina un kreyente ta kompilá un mensahe ku un base bíbliko i nos por bisa e ora ei ku sertesa ku Dios ta bisa asina. Amèn. Pero tin mensahenan ku no ta Spiritu Santu ta inspirá. Amén. Tin biaha ta demoñonan, Satanas, ta inspirá e persona p'e bin ku un profesia straño, p'e bin ku enseñansa straño, i ta p'esei nos ta haña ku awendia tin asina tantu iglesia, tin asina tantu pensamentu, tin asina tantu moveshonnan i doktrinanan falsu ta move tin biaha aun den e pueblo di Dios mes. Amén. Pues nos komo kristian, ora ku nos risibí algu ku ta parse un mensahe di parti di Dios, nos mester para ketu un ratu, nos mester les'é. Tin biaha bo tin ku pone un banda, bolbe les'é un biaha mas pa bo ta sigur promé ku bo tum'é. Amén. Ku lokual bo ta tuma ta bèrdat di Dios òf no. Ta meskos ku si un hende duna bo algu di kome. Amén. Tin bia ta na bo algu, tapá den foil, bo ta yega kas, bo ta pone riba mesa, bo ta ward'é den frishider. Mi sa ku ta un mal kustumber ku mi tin, pero hopi bia si un dia pasa òf so, bo ta habié, bo ta. Holé, wak e ta bon ainda, ku e n' ta dañá, amèn, promé ku bo kome. Pa evitá ku bo ta kome algu ku ta kontaminá bo, algu ku ta daña bo salú. Amèn? I asina ta e parti spiritual tambe. E palabra di Dios ta alimento pa nos bidanan spiritual. E palabra di Dios aki ta alimentá nos, e ta duna nos forsa. Manera ruman a ora, ta e palabra aki ta animá nos spiritu. Aun ora e palabra aki ta reprendé nos, e ta hasi doló, pero tòg deep down nos ta gradisí Dios pasobra nos ta bisa Dios, esei ta e bèrdat. Pasobra Dios no ta gaña nos, Dios ta sinsero ku nos, amèn. I ora, ora Dios bisa nos e bèrdat, tin ora e ta dal den nos orguyo, tin bia e ta hasi doló, tin bia nos ta desesperá, e e kon mi ta bai hasi, kon mi ta i laga e koki, kon mi ta i kibra kuné, amèn. Pero ta Dios su amor i su miserikòrdia i tòg nos ta gradesido pa e bèrdat, pasobra e bèrdat ta loke ta hasi nos liber. Amén. Por ta e momento i nos ta rabia, pero si nos ta sincero cu nos mes, ora nos bai cas, nos ta pensa un rato, nos ta medita, paso deep down nos ke sa e berdad, rumannan. Esun cu di curason ke sirbi Dios ke sa e berdad. Ki bal m'a biba henter mi bida riba e tera aki bou di un mentira, anto ora mi yega nan port'i shelu cu mi kere mi ta bai mira Señor, Dios ta bai bisa mi, Aparta fo'i mi, hacidó di maldad. Kiko m'a gana? Mi no a gana nada, m'a pèrdè henter mi bida, m'a pèrdè tur e oportunidatnan ku Dios a ofresé mi. Amèn. I awe meinta Dios ta ofresiendo nos un oportunidat pa nos siña di Su Palabra. Amèn. Si tin kosnan ku den ignoransia nos a hasi, pa nos por laga nan. Si tin kosnan ku konsientemente nos ta hasi nan, pasobra nos ta atá, nos no por laga lòs, Dios su poder ta akinan pa libertá nos. Basta nos ke. Amén. Na su nomber. Aleluya. Algo ku e e ta bini na mi mente oki ku tòg mi ke menshoná. Mi no ta bai den e detayenan di e video. Esnan ku a mira e video despues di e mensahenan por bai saminá e videonan mes. Pero un detaye ku hopi mayoria di e sorto di videonan i voicenan aki ta usa, nan ta traha riba bo sentido di kulpa. Nan ta pone bo sinti bo kulpabel pa anto dor di esei bo ta kore mand'é pa bo demostrá algu. Anto dos kos ku e video aki ta bisa, un di nan e ta bisa si bo ta gradesido na Dios bo ta manda e mensahe aki. Ante otro kos ke ta bisa ta, si bo tin Dios den bo kurason, bo ta manda e mensahe aki. Anto e hende ku no sa mihó ta tende koi, ante ta spanta, ante ta bisa, he e no, pero mi ta gradesido. He e no, pero Dios ta biba den mi kurason. Anto pa demostrá e supuesto hende tras di e e e bos ei, e ta kore mand'é. Anto m'a realisá ku eigenlijk Diabel a hasi mesun kos ku Hesukristu. Ora Hesus a sali for e ayuno, e di ku Hesus, Si bo ta Yu di Dios, bisa e piedranan i bira pan. Demostrá no, bo ta Yu di Dios bèrdat? Bo ta Yu di Dios bèrdat? Anto asina e ta hasi den e vòis. Si bo ta kere, si bo ta gradesido, si bo tin Dios den bo kurason, hasié no. Pero na final bo ta mira ku ta un propaganda pa puru bruheria i santeria e mensahe ei tabata. Ke men e ta un obra di Satanas pa gaña, pa disfrasá, pa e kreyente kere ku ta algu bon, ku ta algu di Dios, pero en bes di ta bezig ta prediká evangelio, bo ta predikando bruheria. Ante kosnan i tin influensha. Un hende ku no ta bou di e sanger di Hesus, e mensahe ei por afekt'é. Amen. Pues nos mester ta hopi apersibí ku e sorto di mensahenan. I rumannan, mihó bo a haña un bon mensahe i bo no a mand'é, ku bo haña mensahe robes i bo a mand'é. Amen. I ta p'esei nos ta bin kas di Dios djadumingu meinta pa nos siña, pa nos siña dje palabra. Nos pastor ta duna mensahenan profundo, masha bunita mes, ku ta siña nos e esensia, e kontenido, ta pa nos sa, pa ora nos sa e kosnan ei, nos por ta apersibí. Pas'e enemigu, Beibel ta bisa, i su instrumentnan, nan ta bin disfrasá manera angel di lus. I ora bo wak e mensahe aki, e promé mitar, e promé mitar di e mensahe, e potretnan no ta mustra bo nada malu. Amèn? Pero despues di mitar di e mensahe, na e potrètnan i loke ta bisa tambe, bo ta rekonosé ku ta algu di santeria e ta. Amèn? Pues awe meinta nos ta ban un ratu den e palabra. Gloria al Señor pa nos wak kiko Dios ta siña nos, kiko ta e kosnan ku eigenlijk Dios ta prohibí nos pa nos hasi, paso e práktikanan ei ta hiba nos na bruheria. Esei ta esensia eigenlijk di e mensahe meinta. E ta parse un sirbishi na Dios, pero e no ta sirbishi na Dios. Nos por ban wak primeramente den Éksodo kapítulo 20. Gloria na Señor, pa gloria i honra di nos Dios awe meinta. Amèn. Maravioso bo ta, Señor. Presioso bo ta, mi Dios. Aleluya. Éksodo kapítulo 20, awe meinta, nos ta ban wak e punto di salida. Amèn. Mientras mi rumannan ta busk'é, sigui alabá bo Dios. Amèn. Aleluya. Gracias, Señor. Poderoso Dios. Aleluya, gloria al Señor. Precioso Dios. Amén. Éxodo capítulo 20, nos ta lesa for di versíkulo 1. Aleluya. E ta bisa asina aki, den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. I e ta bisa na tres, Bo no tin mag tin otro dios mi dilanti. Kuater, No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. Sinku, No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs. Kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Amèn. Akinan Dios ta relashoná e adorashon na ídolo, e trahamentu di e e imágennan aki ku un persona ku ta odia Dios. I mas dilanti mi ta kere nos por mira e relashon ei tambe. Gloria al Señor. Pues, Dios ta bisa, Ami ta bo Dios. Ami a salba bo. Akinan e ta rebelando su mes na e pueblo di Israel. Ta p'esei e ta bisa e pueblo di Israel, M'a saka bo for di Egipto. Nos ku ta kristian awendia por bisa, Dios a saka mi for di e mundu aki. Dios a saka mi for di perdishon. Dios a saka mi for di piká. E ta mi Dios. I e promé kos ku Dios ta bisa den versíkulo tres, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Mi sa si na hulandes nos lo a yama e koi bijgoden. Ke men ademas di mi, bo no por tin otro dios. I hopi hende ta bisa tin un Dios, nan ta kere den Dios, nan ta yam'é Dios Kreadó, pero banda di Dios Kreadó nan tin Mama Maria. Banda di Dios Kreadó nan tin San Pedro, nan tin San Juan, nan tin San Pablo. Nan tin obispu, mi sa ken mas nan tin. Amén. I si nos por bai wak un ratu, gloria a Dios, aleluya. Den Deuteronomio kapítulo diesseis. Grandi bo ta, Señor. Deuteronomio kapítulo diesseis. Mi no sa, hermana Wendy, si nos a logra haña algun imágen. Sí, gloria a Dios. Aleluya. Maravioso Dios, aleluya. Akinan Dios ta papiando den e kapítulo aki di algun fiestanan pa selebrá, amèn, fiestanan religioso ku e pueblo hudiu lo mester a selebrá den e tempu ei. I e ta menshoná e fiesta di Pasku, e ta menshoná e fiesta di e simannan, e fiesta di tabernakelnan, i e ta konkluí ku si tin algu difísil ku bo no ta komprondé, bo por bai seke huesnan i esakinan lo bisa bo kiko pa hasi. I e ta konkluí henter e lista di e fiestanan di adorashon na Dios. E ta konkluí den versíkulo 21 i 22. E ta bisa esaki, No planta pa bo mes un asera di ningun sorto di palu banda di altar di Señor bo Dios. Amèn. Anto, paga tinu no, e ta bisa no planta. Esei ta papia kinan di? Di kiko ta papia kinan? Ora e ta bisa no planta, ta di un mata. Esei el a pone mi pensa, hermana, hermana na o, ablief? No laga otro kos drenta bo kurason. Loke hermana Naomi ta bisa, ora m'a lesa e versíkulo aki, esei m'a pensa riba dje. Amèn. E ta bisa e kerstboom. M'a pensa mesora riba e palu di Pasku ku nan ta usa, ku tin hinteramente un otro historia su tras tambe. Pero Dios ta bisa no hasié. Amèn. No planta un palu, anto ador'é, anto bisa despues ta un dios, òf e ta representá Dios, òf e ta yuda bo kòrda riba Dios, keseinan. Mi no ta bai, mi no ke bai indagá hopi den idolatria wei, pero idolatria riba su mes tin tantísimo versíkulonan den Beibel ku ta kondená esaki, rumannan. I na 22, hermana Wendy, nos tin un imágen di Asera, di loke Beibel ta yama Asera. Asera ta nòmber di un di e diosnan di e paganonan. Amen. Mana Wendy, nos tine òf nos ta sigui? Nos ta sigui lesa tur esten den versíkulo 22. E ta bisa, Amen, esaki ta e dios Asera. Wak kon bunita e señora ta einan pintá. Nechi ku su mana i den reverensia, mustra hopi rèspèt, pero nan ta abominashon dilanti Dios. Amen. Ta diosnan falsu di e pueblonan antaño, esaki ta e dios Asera. Mi no tin background di dje, pero graag un dia lo mi ke manera pa nos studia e diosnan i kompartí un ratu uno ku otro. E tempu tabata un tiki kòrtiku. I na 22 e ta bisa, esei sí, hermana Wendy, lo mi kier a mira un voorbeeld di dje. Tin, Tampoko no lanta pa boso mes un pilar sagrado, lokual Señor bo Dios ta odia. Ergens mester tin un potret ku diferente pilarnan den un kren grandi. Si esaki ta un ehèmpel di un pilar sagrado, pa mi sa si por ta riba Google hermana por haña, nan ta un pilarnan brutu bashá di piedra. Por ta hermana por wak Illuminati òf its. Amèn. Tin diferente estatua ku hendenan ta traha awendia i nan ta bisa, no, no, esaki ta sagrado. Tin biaha bo ta haña manera na Boneiru mi ta mira hendenan tin e tendensia ei ora un hende haña aksidente di outo, nan ta pone un palu einanan pa rekordá unda e persona muri i tur aña nan ta bai bai pone flor pa rekordá e aksidente ei. Ami ta konsiderá esei tambe manera un pilar sagrado. Amèn. Ta algu ku hende ta duna reverensia na dje i e ta relashon'é ku kosnan místiko, kosnan ku deidat, etsetera, etsetera. Sa si mi ta usa e tèrmnan korekto. Pues Dios ta kondená nos pa nos no lanta e pilarnan sagrado ei. Amèn. Un kos den bo ka kurá di kas. Ya, aki Dios ta biba. Mi sa, tin bia hendenan ta inventa yen kos straño, amen? Dios no ke pa nos lanta ningun imágen. I tin biaha den kasnan di kristiannan tin imágennan ainda. Ai no, tata, e ta kologá na un koyar, ta un rekuerdo di mi mama defuntu. Asina ku nan ta kuminsá. Amen. Ah no, e cuadro ei ta dia cu m'a casa mi casá a regalá mi, ruman. Hesus a bisa, esun cu ta stima tata, mama, yu, ruman, amen, mas cu mi, no ta digno di mi. Nos no por pone e Palabra di Dios un banda pa complacé hende of pa motibunan sentimental. Nos tin cu kere e Palabra di Dios i actua Segun locual e ta bisa. Gloria al Señor. Aleluya. Hermana no a hañ'é no? Un ta nada, un otro ocasion. Por ta den grupo di WhatsApp mi por pas'é. Esakinan tur ta pilarnan sagrado. No ta lokual mi tabata ke men. E ta eigenlijk mas bien un monumento. Kuestion, mi no por kòrda e nòmber awor aki. Di un grupo di religiosonan tabata i nan tabata hasi sakrifisionan einanan. Ta un lugá na mundu ku ta eksistí ku tin e pilarnan ei. Nan ta parse e pilarnan ku nos tin pariba di Boneiru ku nan ta bisa ta tsunami a trese nan, barankanan grandi, pero tambe ta pilarnan sagrado. Nos ta sigui, rumannan. Gloria na Dios, aleluya. Laga nos ban wak den Levítiko, kapítulo diesnuebe, i preparando e mensahe aki, mi a kai ariba. Si nos wak Levítiko diesocho i diesnuebe en general, e ta papia einanan di pikánan ku no mester kometé. Amèn. Einan e ta menshoná eigenlijk kiko ta piká. I kosnan ku mi a ripará den diesocho ku mayormente e ta papia di dje ta pikánan di desnudes, pikánan seksual. Anto den diesnuebe tambe e ta menshoná e pikánan i einan e ta papia di idolatria, e ta papia di diferente sorto di pikánan i tambe e ta papia di kosnan ku ta relashoná ku bruheria. I na final, por ta esei mi rumannan lo mir'ele tambe, mi por a konkluí ku e pikánan ei tur ta relashoná ku obranan di enemigu. I ta p'esei Dios no ke pa nos praktiká nan. Amèn. E ta papia di engaño, e ta papia di idolatria, e ta papia di insesto, e ta papia di diferente pikánan seksual ku no ta no ta den e Palabra. Amèn. Den e Palabra e ta bisa e hòmber i e muhé ku ta Kasá di otro, einan e sekso ta bendishoná. Punto. Amèn. Tur loke ta sekso pafó di esei ta un piká grandi dilanti Dios. Amèn. I nos por relashon'é despues tambe ku bruheria, pasobra den bruheria tin tur kos ku Dios no ta pèrmití, bo ta enkontr'é den bruheria. Anto ta p'esei bo por bisa ku bo tin òf sirbishi na Dios òf bo tin sirbishi na Satanas. Levítiko kapítulo diesnuebe, versíkulo kuater, Nos a wak e kaba eigenlijk, No bira bai tras di ídolo ni traha dios bashá pa bo mes. Amèn. Dios no ke pa bo bai nan tras. I den Éksodo kuater e ta bisa, No traha nan. Fo'i ora Dios no ta agradá pa bo honra, mane tin un religion ta bisa, no, nos no ta adorá ídolo, nos ta benerá nan. Kiko ta e diferensha? Hermana por splika mi ki ta e diferensha entre adorá i benerá? Tin dikshonario ta bisa meskos, hermano Axel? Tin ex-katólikonan aki den nan di Haiti, kreol? Veneré, bisa. Algu ku bo tin i bo ta purba na protegé i kuid'é. Mi a yega di buska e palabra ei den diksionario i e diksionario ta menshoná gewoon e nifikashon ta adorá. Pero si ta manera nos ruman Tabita ta bisa, bo no ta ador'é, pero bo ta dun'é un posishon di onor den bo kas òf den bo iglesia. Beibel ta bisa den Éksodo binti kuater, No onra nan. Ke men benerá tambe ta kontra e Palabra di Dios, kon ku bo bòlt'e, kon ku bo bis'el. Amén. Dios ta bisa bo no ni sikiera traha nan te pa bo tin ku honra nan. Di nada, ruman, nada ku ta riba den shelu, nada ki bou riba tera, nada bou di laman, i adorá nan. Me ta kuminsá ku traha nan. Beibel ta bisa nos no por pone nos konfiansa den kosnan ku hende a traha, den material, den kosnan ku hende ta mira. Ta p'esei e diferensia entre fe den Kristu Hesus i religion ta ku fe nos ta kere sin mira i e religion e tin ku mira pa e kere. Kere kiko mi sa, pero no kere den Dios si. Amen. Nos ta mira e diferensha? Gloria a Dios, aleluya. Marabiyoso Dios. Tambe mi kier a wak. ku rumannan den Promé di Korintionan kapítulo 10. Aleluya, maravioso Dios. Paso hopi bia rumannan, tin rumannan ku nan ta kombertí na Kristu, nan ta kuminsá bishitá un iglesia evangéliko, pero nan kurason ketu bai ta mará na e religion bieu, amèn. E ídolo t'ei nan, por ta nan tin un potrèt den nan pòtmòni ainda, ya, nan ta laga lòs, nan ta bisa, ai, ta un Dios so tin, amèn, un Dios, ta un Dios so tin, gloria a Dios, i ta un manera tin pa sirbié tambe. Amèn, i esei ta pará skibí den e Palabra di Dios. Promé di Korintionan kapítulo dies. Presioso Dios, aleluya. Alabá bo Dios, rumannan, Señor ta presente. Presioso Dios. Bendishoná ta bo nòmber. Promé di Korintio kapítulo dies, nos ta lesa na versíkulo diesocho. E ta bisa wak e nashon di Israel, No ta esnan ku ta kome e sakrifisionan tin komunion na e altar? I e ta splika, Kiko mi ke men anto? Ku un kos sakrifiká na ídolo ta algu, òf un ídolo ta algu? Nò, ma ami ta bisa ku e kosnan ku e paganonan ta sakrifiká, nan ta sakrifiká na demoño i no na Dios. I mi no ke pa boso tin komunion ku demoño. Ruman, si awe me hinta den bo kas bo por tin un armband ku kosnan pintá riba dje. Bo por tin kadenanan, bo por tin artefaktonan di idolatria, ruman, deshasí di nan, nan ta stroba e presensia di Dios den bo gar i den bo bida. Amèn. Tin bia bo ta mira bo yu ta aktua un manera, bo no sa dikon, bo no ta komprondé dikon. Indagá. I e hóbennan mes tambe por wak. Amèn. Nan sa kiko nan tin. Por ta bon tine den den bo i bo korchon, pero por ta bo ta hunga kuné den bo telefòn. Amèn. Anto den iglesia bon por kanta, bon por alabá, bon por bati man, anto bo mes no sa dikon. Bo ta bisa, No, no, ta kansá mi ta. I tin ora no ta un kansansio físiko, ta un kansansio spiritual ku enemigu ta buta riba nos. Amèn. I nos ta bense esaki den nòmber di Hesus i ku e sanger di Kristu, paso awe mehinta Dios ta dunando nos e strategia pa nos por bense riba engañonan di Satanas. Na su nòmber! Aleluya, gloria al Señor. Laga nos ban wak den Levítico diesnuebe, nos ta ban bek. Den Levítico diesnuebe ku ta un kapítulo ku ta bisa pa no hasi, kaminda ta mustra kiko ta e pikánan. Versíkulo bintiseis. Aleluya. Versíkulo bintiseis, e ta bisa asina aki, No kome nada ku sanger, ni praktiká adivinashon, Noeli let op, ni mira destino. Tres kos e ta menshoná einan, no kome nada ku sanger. Tin religionnan ainda ta wak e lei ku no kome esaki, no kome esaya, natural nos ta kuida nos salú. Pero Hesus a bisa, no ta loke ta drenta den nos boka ta kontaminá nos, pero loke ta sali. Amén? Pasobra loke drenta nos kurpa ta un manera trahá ku e ta filtra i e ta sali fo'i nos kurpa bèk. Pero loke ta sali fo'i nos boka ta sali fo'i nos kurason i esei ta kontaminá nos. Úniko regla ku no a kambia ta e komementu di sanger ku asta oi ta bálido. Ta p'esei bo ta mira den hopi ritualnan di bruheria ku nan ta pasa sanger di bestia i tin biaha sanger di beibinan ku nan ta hòrta. Ya, mamanan ku tin yu chikitu kuida bo yunan bon, aun e grandinan, nan ta hòrta e beibinan i nan ta mata nan. Mi a yega di mira un dokumentario kaminda nan ta mustra den e dokumentario diferente manera di muri. For di un galiña ku nan ta kita su kabes afó, i e dokumental a kaba ku un ritual di bruheria ku nan a permití nan den un iglesia satániko na California. Nan a filma eiden, pero e esun ku a traha e dokumental mester a primintí ku e no ta revelá unda e lugá ta. I bo ta mira ku nan ta droga esun ku nan ta bai sakrifiká di tal manera. Ku e ta for di su mes i bibu sin anestesia, nan ta kòrta su kurpa habié i nan ta saka su kurason, e kurason ta bati ainda den man di e saserdote i nan ta kome e kurason pas'el rònt. E kosnan ei ta gewoon sakrifisionan na Satanas. Hende ofresé bosan sanger pa bebe, bisa nò, e ta un piká. Amèn? I e ta papia kinan di no praktiká adivinashon. Ken por bisa mi kiko ta adivinashon? Willy? Adiviná algu a manera rei algu, dus pensa loke bai pasa den futuro. Adiviná ta rei. Tin un otro palabra pa adiviná en español? Sí, adivinashon semper tin di aber ku imaginashon dje persona. E ta invent'é de la nada. Ku otro palabra, e no tin niun fundamento sientífiko, bíbliko, nada. E no tin fundeshi, e no tin fundamento. De la nada e persona inventá esei. Kiko den nos mundu awendia por ta un práktika di adivinashon? Ablief? Los brujos adivinan, sí, pero la esencia de qué, qué puede ser adivinación en, en, en el pueblo, que uno lo toma por normal haciéndolo, pero uno no sabe que eso cae debajo de... Ablief, Noelia? Horóscopo, por ejemplo, sí, no, sí, puede ser, sí. Sí, yo creo que eso más bien tiene un espíritu detrás de él. Hermano Darío. Es, es una forma de adivinación. E, e hendenan ku ta kumpra number, loteria. Eso es adivinación, hermano. Ki ta loteria na kreol? Loterie. Amén. Bolet. Bolet. Casino. Roulette. Kosnan ei ta kai boi adivinashon. Bo ta tuma un number, bèt riba dje. Pustamentu, kabai, wega di kabai. E kosnan ei ta kai bou di adivinashon. Nan ta wega di plaka sí, sí, mas bien den motivashon. No, no, wega di dominó no. Dikon wega di dominó ami mas bien lo kualifik'é bou di siensia? Pasó bo no ta tira un pará, bo no ta rei. Bo no ta adibiná an, ok, de la nada. No, bo ta studia e wega, bo ta analisá e wega, bo ta haña informashon for di e wega, bo ta mira ki bo man ta hunga, bo sa kiko e tin. E esunnan bo man drechi a pas e no tin, bo sa kiko e no tin. Dus, basá riba un un informashon, bo ta tuma desishon pa hunga e siguiente paso. Dus, ami lo no bisa dominó. No ta pasobra mi ta hunga dominó si. Pero bèrdat, ruman a pone mi para ketu rato. Dus ami lo no kere. Tin otro hende tin un opinion kontrali ku e dominó? Si, si lo juega por dinero, sí. Sí. Pero nosotros lo jugamos para compartir. Sí, pero si hay dinero envuelto es malo. Sí, tin biaha na snack nan donga pa kai serbes pa ka di limonada si nan no ta bebe alcohol, tampoco no ta bon. Sí. Bon. Bon kuné, nos ta bai mir'el. Hermana Marta kier a bisa algo? Bon kuné tambe? Amen. Nos ta wak e mas dilanti. Sí, amén, gracias. Sí, esei ta ilumina mi un poco. Es algo muy importante y, y creo que en los jóvenes que, eh, y en los adultos, que a veces aprendemos cosas. Por ejemplo, yo vine de Santo Domingo, yo en Santo Domingo en el tiempo que vine, Eso no se usaba de celebrar de que noche de bruja, eso lo aprendí yo por aquí. Y eso lo aprendí yo precisamente aquí en Bonaire. ¿Y qué sucede? Yo siendo cristiana, yo, cuando yo me convertí, yo en mi ignorancia, como lo hacía en el mundo, cuando decían, vamos a buscar la pampuna, a buscar la pampuna. Después, yo estaba hablando con una persona y que era cristiana, no era de esta iglesia, y esa persona me aclaró a mí que eso no era de cristiano, porque puede ser que un joven, porque ya quizá un adulto que tenga conocimiento, yo no estaba joven, pero tenía la ignorancia de que eso no era de Dios, de un cristiano, sea joven o sea viejo, salir de que a buscar de noche, una noche de que de bruja, a buscar de que un premio que está escondido por ahí. ¿Usted me entiende? Y eso lo aprendí y eso me sorprendió a mí. Yo nunca más en mi vida salí corriendo de que, ay, en la calle Bernadetta 9, busquen por ahí que hay una. Nunca más lo hice, porque yo lo hacía era por ignorancia y eso yo lo aprendí por aquí. Amén. En berdad hay cosas que hacemos por ignorancia y mi ke bin bèk riba loke ruman Reina a bisa, ku ta muy importante. Hay gente ku ta usa awa pa adiviná, nan ta usa sigá. Eso es, creo que algo diferente. Nan ta usa kofi tambe. Nan ta bebe kofi, loke ta keda bou di kofi, nan ta mira. Ya, y adivinan. Eso no tiene ningún sentido, no tiene ningún base. Amèn? I e kosnan ei tin ora enemigu por hasta usa nan kontra kristiannan pa pensa ku ta don nan. Eso no es un don, eso es obra del enemigo. Amén. Donde el Espíritu Santo no se manifiesta de esa manera. Gloria al Señor. Y hablando de la noche de brujas, e kos ta un tradishon ku a kuminsá na Amérika. Y no estoy seguro, hermanos, que eso viene del Illuminati. Mi sa si rumannan a tende di Illuminati, yo no estoy muy informada porque yo no voy a indagar en esas cosas, pero Illuminati es una de las organizaciones más grandes del mundo, me atrevo a decir, de brujos. Y su sede está na América, si no me equivoco, en el norte por ahí, banda de New York. Y ellos trabajan en contra de los cristianos y ahí hay gente con mucha plata. Y hasta riba internet, eigenlijk mi no bisa esei, paso si no tur hende ta bai buska, eso no edifica. Amén. Noche de brujos, eso empezó en Estados Unidos. No ta tur kos, por más próspero que un país sea, tenemos que imitar. Amèn. E nochi di bruha ta algu mas teribel. Anto na Amérika, nan ta yam'é manera nochi di disfras. I ta e mucha chikitunan, nan ta disfrasá. Den mayoria bia kosnan mahos, un eskeleto, un espíritu, una bruja, todo eso que tiene de ver con tinieblas. Y ellos se disfrazan y van de casa en casa y dicen ahí, trick or treat. Ke men o bo ta, kon ta bisa trick? Yuda mi ratu trick. Traha un trampa pa mi, òf dunami un golosina. Dunami un kos dushi, un mangel. I dor ku na Amérika ta un tradishon, tur hende komun tin un skalchi di mangel pa ora un mucha bin bati na porta, nan kue e mangel i duna e muchanan. Pero kiko ta pasa den e anochi ei ku e bruhonan ku ta enano, nan ta tambe ta disfrasá. Anto se meten en medio de los niños. I einan nan ta hòrta e muchanan. Nan ta sekuestrá nan i nan ta bai ku nan i nan ta sakrifiká sanger di yu inosente pa Satanas. Esei ta noche de brujas, ta un kos teribel, ta kos ku nan ta hasi den e anochinan ei. Nos no por partisipá, rumannan. Ami ta un hende ku gusta bai Kentucky. I es creo que el 31 di òktober ku nan ta selebrá e anochi i for di sèptèmber mi di ku mi mes mi tin ku wak pasora nan dòrna na e kos i mi no ta bai sinta kome eiden pa evitá. I un dia mi a invitá nos ban kome i m'a bai i sinta eiden m'a kòrda, ai, ma isa kara m'a wak. Ah, quitaron los adornos, ke men probablemente e doñonan lo a haña un informashon. Despues mi yu muhé ta saka potret pone riba WhatsApp, mi ta mira un pampuna patras di mi kara. Ke men a lubida i kita esei. Pero ya, esei mi no ta sa ke ta einan, pero nos komo kristian nos no por partisipá na e kos ei. Ta un wega peligroso, ta algu diabóliko. Amen. Esei ta djis tussendoor. Hermana Gilcia kier a bisa algu? Sí, bisa numa. Bisa numa. Of, puntra na creol, anto Román ta Sí, traduci. sí. Bondye te nan Bondye te anas Hesus a nase nan Hesus a nase nan Hesus se limyè se limyè kap klere chemen li se li se limyè li se lavi a. Lus i bida. Amén. Amén. Hesus ta lus i Hesus ta bida. Um, tambe e ta menshoná den mesun versíkulo aki, nos a keda na Levítico 19, 26. E ta bisa no mira destino. Amén. Anto ahí viene las cartas de tarot. Ta ken a bisa? Kartanan di tarot ta e kartanan ku nan ta usa den bon kuné. Pero e hendenan ku ta mira destino i eigenlijk horóscopo tambe ta hopi serka tin di haber kuné, ta un espíritu di piton e hendenan tin. Ta un demonio ku ta poseé nan i supuestamente nan ta mira futuro. Awor e demonio ta bisa bo atrabes di e hende, mañan bo ta haña aksidente di outo. I abo ta kere koe, ai, mi ta haña aksidente di outo, mi tin ku mara faha, mi ta sali riba kaya. Pero te demonio mes ta para warda bo eifonan pa bo dal outo, pa okashoná aksidente. Amen? Nos mester reprendé kosnan ei den nòmber di Hesus. E angel di Dios ta kampa rònt di esun ku ta tem'é i e ta defend'é. Amèn. Nos ta pone nos konfiansa den Dios i no den superstishon. Ata e kartanan aki. Amèn. Karta di taròt, i si mi no ta kibuká tin di spada, tin di rosa, kiko mas tin? Ablief? Sí, ami no tabata dje eksperto di esei, sí. Mi tabata metí den otro kos. Um, amen, nan ta usa e kartanan aki den bon kuné. Supuestamente ami ta hasi nada malu, ta bon kuné so mi ta bai. Ah, ante ta bon, e ta bendishoná bo sa hermana, pasobra mi ta haña pakete di kuminda, mi ta haña habon pa laba tayó, i asina diabel ta operá. E ta bin semper ku un disfras, komo si fuera ta algu bon e ta presentá, pero semper su tras e tin un kos skondí ku ta kontra e Palabra di Dios. I e video ku nos tabata papia di dje na kuminsamentu ta eksaktamente e kos ei. Ya, e ta papia di Dios, e ta papia di bendishon, hasi orashon pa famia ku yen kos, pero hopi dje potrètnan ta potrètnan ku tin di aber ku bruheria. Amen, diferente kartanan di tarot. Anto hendenan ta wak nan i nan ta menshoná destino. Tambe um, hermana Wendy, bola di kristal. Bo bibia den bukinan, den pelíkulanan, bo ta mira un muhé ku kabes mará, den un hockey tent skur. Mayoria bia niun hende sa ke t'ei, pasobra nan sa ku ta malu nan ta hasi. Amèn. I nan tin un bola di kristal i nan ta sinta hasi yen kor rònt dje bola, ata e bolanan ei. I aparentemente ta e miradó di destino so ta mira. So abo mes lo no ta bai mira nada. I einan e ta bisa bo bo futuro. E kosnan aki tur ta kosnan ku Dios ta prohibí den su Palabra. Anto wak aki, ruman, esun ki banda nan, olefantenan ta karg'é. Amèn. Tambe tin pensamentunan di suerte ke eseinan su tras. Gloria al Señor, aleluya. Y el ver en las palmas de las manos tambe ta kai bou dje categoria aki, mira destino. Gloria a Dios, aleluya. Tempu mi tabata den mundu, un hende a acerca mi un bia, laga mi wak den bo man. Y e di, bo ta bai bira un hende masha rico mes. Y ruman, despues mi a conberti, nunca mas mi no a mira e manera ei. Despues mi a conberti, mi ta kere den mesun siman y derepente e shon a drenta den negoshi di mi tata, cana wak rond sali bek. Señor reprende diabel. Diabel ta sa cu mi a conberti na Cristo, amen? Y loke homber a bisa nunca tabata berdad, paso te awe mi ta rico. Amen? Pero loke Dios ta bisa si ta cumpli. Gloria a Dios, aleluya, na su nomber! Gloria al Señor, aleluya. Nos ta manda saludo rumannan pa Jean Carlos cu ta sigui nos aya na Santo Domingo. Dios bendiciona bo Jean Carlos. Cuanto ta manda saludo? Tambe nos ta manda pa Ilgado de Chile y Cristina Rederstap aya na Aruba. Dios bendiciona boso. Gloria al Señor. Laga nos wak rumannan rapidamente den Levitico 19. 31. Aleluya. E ta bisa, no sigui tras di montadó ni spiritista, no konsultá ku nan pa bo wòrdu kontaminá dor di nan. Ami ta Señor boso Dios. Amèn. Ken sa kiko ta monta? Kos teribel. Hermana por splika nos kiko ta monta? No. No ta subi baiskel, no. Pero den bruheria, nan ta prepara kosnan segun mi, si mi no ta ekiboká. Eso ta espíritu malo, porque la persona, un ejemplo, ya de el conocimiento que yo tengo, ellos tienen diferentes santos ya con diferentes nombres. Ta Santa Marta, Santa María, etcétera. Y si ellos quieren el espíritu ese que supuestamente para que se le monte, ellos invocan a Santa María y ellos le comienzan a alabar, le comienzan a adorar y el espíritu ese que el mismo diablo toma posición ya del cuerpo ya de esa persona. No le trae la bicicleta, no. Que me montar es más bien invocar a los espíritus inmundos para que tomen control. Y mi por imagina mi nan ta invoca espiritunan inmundo pa haci un trabou tambe. Por ehemplo, si mi tin rabia riba, permiti mi, ta djis un ehempel, un, un hende patras ei, mi ta yama e spiritu, mi ta bis'é bai, bai ta tropieso p'e, bai mat'é, bai loke sea. E amen. Amen. Espíritu di muerte, espíritu di locura, espíritu di miseria, loke sea. Y mi ta kere tin hendenan m'a yega tende di testimonionan di bruhonan cu a mata hende montando. Amen. Esey ta prohibi den e palabra. Anto ey bo ta mira con Dios ta traha, ruman. Dios no ta warda e cos yega asina leu cu bo ta haya un rabia cu di tal manera Bo ta pidi malu pa e otro. Fo'i ora e problema ta chikitu, Dios ta bisa bo pordoná. Amèn? Kita e kos fo'i kaminda pa e no brui, krese i ta yega un momento bo ta sinti bo tentá pa akudí na kosnan ku no ta di Dios, ku no ta bini di Spiritu Santu. Na su nòmber! Aleluya, gloria a Dios. Maraviyoso Dios. I e ta menshoná e spiritistanan, pa nos tempu ta bai lagando, nos ta hasié rápido. E spiritista ta esun ku ta konsultá ku e mortonan. Amèn. E ta esun ku tin kontakto ku mortonan. Dios ta bisa pa nos no inboká e mortonan, rumannan. Amèn. I nos fe ta wòrdu poné na prueba. Gloria a Dios. Ami mes, por ehèmpel, mi mama fayesé kuminsamentu dje aña akí. I mi a diskubrí, despues ku mi mama no t'ei mas, ku e e ta tin kosnan ku mi ta tin deseo pa mi por a hasi kuné ainda. Amèn. Ta tin kosnan ku nos no a yega pa hasi huntu, pero e no t'ei mas. Mi por pensa ku paso m'a soña ku mi mama, mi mama ta bibu, mi mama bin bishitá mi. Si mi soña kuné, mi tin ku reprendé. Mi tin ku ordené bai den nòmber di Hesus, paso no ta mi mama ta bishitá mi. E Palabra di Dios ta bon kla ku ora e hende subi bai aya riba òf e hende bai abou, Dios no ta dun'é chèns p'e bin bisa nos nada. Amèn? Ta p'esei Dios tin Su Palabra. Usted quería decir algo? E ruman tin un pregunta. Sí. Porque no sé si, si estoy equivocado o no. Es permitido, por ejemplo, después que una gente, por ejemplo, un familiar tiene día de difunto, para ir a visitar tumba de muertos, por ejemplo, aunque sea nuestra familia, y ponerle flores y cosas así. Una pregunta, porque no. La pregunta es muy buena. Yo le voy a dar mi opinión, pero mi ta lag'é. Amèn. Mi ta lag'é na pastor eigenlijk pa duna un kontesta mas firme. Sí, mi ta kere nos tin responsabilidat di mantené tumba limpi, komo kristian, por ta de bes en kuando bo tin ku pasa un fèrf, kita tera. Pero otro kuenta ta ku bo ta hiba flor, bo ta sinta na tumba, bo ta kombersá ku e defunto. Eso no, no, no. Porque si la Biblia dice para no invocar a los muertos, amén. ¿Cómo? Ya, limpiar a la tumba por deber. Porque wak, lo que hay ahí es un cuerpo muerto. Sí. Yo no creo específicamente de que hay un día de muerto. No tiene que ser específicamente un día de muerto que usted tiene que ir a limpiar la tumba de su mamá o de quien sea. Yo creo que esas fechas son ligadas a la religión y a la brujería. Hermana Tapita. Espera, espera, espera. Yo pienso que hay familias que la hacen completa para siete, ocho bocas, para meter diferentes familias. Y yo pienso que pintándola y manteniéndola para cuando vuelve el otro muertico que tiene que volver, esté en buena condición. Entonces yo no creo que eso tiene un día específico para hacerse. Sí, no, para contestar lo concreto, no, no hay fecha específica. Si usted lo hace en enero, en julio o en septiembre, no, eso no tiene nada que ver con fecha. Usted no recuerda a su muerto. Y esas fechas tienen como meta para recordar al difunto. Amén. Y eso es parte de la religión. Y aún hay religiones que después que la persona falleció hacen misa, oran por la persona, no sé cuántos días después que ha muerto, un año después de muerto, 5 años después de muerto, todavía están celebrando la muerte de la persona. No, Dios dice que nuestra memoria un día se raerá debajo del cielo. ¿Para qué quedar recordando? Pero sí, como dice la hermana Tabita, como dice la hermana Reina, hay que mantener ese lugar limpio porque hay un cadáver ahí que es propiedad de la familia y como cristianos nosotros no podemos dejar reguero por ahí, pero mantener el lugar limpio. Ay, no importa cuál fecha, yo no escogería el Día de los Muertos. Amén. Awak, es otra cosa. Por ejemplo, mi mamá se falleció, yo sé que ella murió. Yo sé que ella ya no está más. Yo sé si yo la veo, si veo una visión, yo veo un espíritu ahí, yo veo en un sueño, lo reprendo porque no puede ser mi mamá. Pero eso no quiere decir que cuando ella se murió, yo no voy a tomar en cuenta que quizás ella le gustaría que le pusiese rosa durante su entierro. Ella no le gustaría que nosotros como hermanos íbamos a pelear por ninguna pertenencia. Den e sentido nan ei, bo ta mane, guarda respeto, no porque ella está ahí para vigilarte, porque ella no está, tú puedes hacer lo que te dé la gana, pero como era el deseo de esa persona cuando estaba en vida. Amèn. Mi n' ta pensa ku por tin algu malu den esei, pero no ta paso bo ta pendiente na lo que el difunto quiere o no quiere y "Ay, se murió sin decirme si quería flores o no, por eso viene a visitarme". No, es un demonio que te visita, repréndalo en el nombre de Jesús. Hermana Wendy. Si no te pone flor. Misa, esei ta mi opinion, ta un opinion personal. Ta mi ta laga pastor kontestá esei ora e bin bèk. Hermana Wendy. Mayoria nos komo kristiano, ora ku nos famianan muri, nos ta tene ya komo Sí, loke hermana Wendy dice, ku e tributo, e lugá ku ta enkargá ku entiero di graf, e mes ta enkargá pa limpia ku tur kos. Ami ta kere dependé e pakete ku bo a tuma, so tin pakete ta inkluí limpiesa, tin pakete, no? I esei mi ta mira, paso bo ta mira, ora bo bai den Santana, tin diferente grafnan ku no ta den bon estado. Dus mi ta kere esei ta famia ta responsabel pa limpia. En todo kaso, si e tributo, nos komo kristian ta sabio, amèn? Nos ta tuma un pakete ku nan ta limpia pa nos, pero dado kaso nan no ta hasié un bes pa aña, un bes den 2 aña, nos ta pasa rekohé loke hay que recoger, si hay que pintar, pintar, i nos ta sigui, amèn? I bo t'einan bo ta alabá bo Dios. Bo no ta invoká e morto, bo no ta papia ku e defuntu, paso e defuntu no por tende bo, e no t'ei mas, ta un kurpa sin bida tin eibou. Amèn. Aleluya. Mi ke bai un ratu den Deuteronomio 18. Inana. No, sí, toch wel. Deuteronomio 18, tempu tambe laga nos rumannan. Siman pasá e mensahe ta kòrtiku. Awe nos ta halen. No, no mi ke rond af, sí, netjes. Deuteronomio 18. Versíkulo 9 te ku 13, e ta rekapitulá akinan algun di e pikánan ku nos a menshoná. E ta bisa na versíkulo 9, ora bo drenta tera ku Señor bo Dios ta duna bo, no siña imitá e abominashonnan di e nashonnan ei. Ruman, si Dios yama bo pa un pais misionero, Dios ta bisa bo no siña imitá e abominashonnan ku nan ta praktiká einan. Abo hóben, bo ta kambia di skol, bo ta bai studia, kaminda bo yega, no siña praktiká e abominashonnan i e kustumbernan di e lugá ei. Abo kai un trabou nobo, ora bo yega, Dios a entregá bo e lugá, no siña praktiká e kustumbernan ei. Entre boso, no mag wòrdu hañá ningun hende ku ta hasi su yu hòmber òf su yu muhé pasa dor di kandela. Ni ningun. Sí, Noeli? E ta zona bo? Den boso no mag wòrdu hañá ningun hende ku ta hasi su yu hòmber òf su yu muhé pasa dor di kandela. No? Ni ningun hende ku ta praktiká adivinashon òf ku ta praktiká bruheria òf ku ta pronostiká òf ku ta praktiká magia. Ni ningun hende ku ta plega hende òf ku ta montadó òf spiritista òf ku ta konsultá ku e mortonan. Pasobra ken ku hasi e kosnan aki ta un abominashon na Señor. I pa motibu di abominashonnan aki, Señor bo Dios lo kore ku nan for di bo dilanti. Bo mester ta perfekto dilanti di Señor bo Dios. Dus Dios a kita e tera primintí i Dios a kita e bendishon ei for di nan, paso nan ta praktiká e kosnan aki. Amèn? I si ora Dios duna nos e bendishon ei, nos bai praktiká e kosnan ei, Dios ta kit'é fo'i nos tambe. Amèn? I por último, ku mi ke echt para ketu un ratu na dje, bèk na Levítiko 19, anto el a gewoon hala mi atenshon. Gloria na Dios, aleluya. Si nos lesa gewoon even di versíkulo 26, bai 31, e ta bisa no kome nada ku sanger, ni praktiká adivinashon, ni mira destino, nos a mira esei kaba. Mei mei di tur e no hasinan di bruheria ei e ta menshoná no feita e kabei ku ta krese na banda di boso kabes, ni daña e rantnan di boso barba. 28. No hasi ningun hende kòrta na boso kurpa pa un morto. Dus no laga un rekuerdo pa un hende defuntu riba bo kurpa. Ni tatua ningun marka na boso kurpa, ami ta Señor. E ta menshoná kosnan aki, mei mei di prohibishonnan pa praktiká bruheria, rumannan. No profaná bo yu muhé dor di hasi un prostituta, pa e tera no kai den prostitushon i e tera yena ku maldat. Na hulandes nan ta yama e kos aki hoererij. I e mesun palabra hoererij ei nan ta usa pa fornikashon. Amèn? Pues awendia fornikashon ta algu asina normal den e hóbennan. Pero e ta abominabel, e ta kontra e palabra di Dios. Warda mi sabatnan i tene reverensia pa mi santuario, ami ta Señor, i no sigui tras di montadó, etc. Etc. Loke nos a lesa kaba. Anto ora mi a mira esaki, i na kuminsamentu di e mesun kapítulo aki, e ta papia na versíkulo tres, Kada un di boso mester tin temor di su mama i tata. Ta diferente leinan, prohibishonnan, pero e ta menshoná nan meimei di e kategorianan di pikánan di bruheria, di adivinashon, pikánan ku ta kai bou di gobernashon di Satanas. Mi ke bisa e hóbennan, rebeldia kontra bo mayor ta algu diabóliko. Ta algu ku e enemigu ta insitá bo pa bo bai kontra e outoridat ku Dios a buta. I bo ta mira awendia e moda ta bisa bo, No, mucha tin derecho. Sí, mucha tin derecho, e Palabra di Dios tambe ta papia di derechonan di mucha, pero bo derecho no ta trapa outoridat ni derecho di bo mayornan. Amén? Esei nos mester tene na kuenta. E ta trese rebeldia, e ta trese tatuahe, e ta trese desnudes. E moda ta ku mi mester tin un frei, anto si mi ta on por ta mi por tin un aki banda anto un otro aya banda. Esei ta mundu djawendia. I si e hóben ku ta den iglesia apersibí su mes, Satanas ta buska manera pa destruí boso. I Kristu ta boso kontesta i Kristu ta boso salida. Gara bo mes na Dios. No ta por nada bo mama ta trese bo iglesia, bo mama ta eduká bo den e kaminda di Dios. Si bo mayor ta bisa bo hasi orashon, lesa palabra, hasié paso ta dor di lesa palabra bo ta siña konosé Dios i ora bo konosé Dios i e palabra bo por rekonosé ora ta enemigu ta trese un oferta na bo bida. Pa bo por bisa no, pa bo por pidi yudansa, pa bo por bisa nan, Bin, bin ora ku mi, yuda mi, mi no sa kiko ta pasa, mi ta sinti mi atraé na kosnan malu. I nos ta bini i ora ku bo den nòmber di Señor. Amén. Na Dios su nòmber. Mi ke yama Dios danki awe meinta pa su palabra. Laga nos lanta para, rumannan, e tempu a bansá. Pero tòg mi kier a duna oportunidat na abo hóben awe meinta. Gloria al Señor. Si kisas awe meinta Dios a papia ku bo bida i ta tin kosnan ku bo tabata hasi bo no tabata sa. Kisas tin kosnan ku bo a sinti bo atraé na dje. Inte hóben so e adulto tambe, amen. I bo ke aserká Señor awe meinta i pidi Dios p'e pordoná bo, i pidi Dios p'e yená bo, i pidi Dios p'e fortalesé bo. Si bo tin mester di sabiduria awe meinta, si bo tin mester di fe awe meinta, si bo tin mester di poder awe meinta pa vense malu, aleluya. Señor ta den e lugar aki, aleluya. Bin un momento kòrtiku na altar i presentá bo bida na den man di Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. No tene miedu, no tene bèrgwensa, aleluya. Esaki ta entre abo ku Señor. Esaki ta entre abo ku Señor, aleluya. No preokupá ken ta wak, no preokupá ken ta mira, ken a tende, aleluya. Entregá bo mes na Señor awe meinta. Gloria a Dios, aleluya. Él es mi paz, ha quebrado todas mis cadenas. Él es mi paz. Él es mi paz. Él es mi paz. ansiedad sobre él, y él cuidará de mí. Él es mi paz. Él es mi paz. Echo toda mi ansiedad sobre él, y él cuidará de mí. Él es mi paz. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Oh, risibí poder awe mainta. Risibí poder awe mainta. Oh, Señor, ta akinan pa fortalesé bo. Señor, ta akinan pa kibra kadena. Señor, ta akinan pa kibra atadura, aleluya. Oh, su poder, su poder di Hesus a bin pa deshasí obranan di diabel i su demoñonan, aleluya. I Señor ta den e lugá aki. I el a bin, el a bin, aleluya. El a bin, aleluya, pa kibra kadenanan. El a bin pa destruí fòrtinan ku enemigu a lanta kontra bo bida, aleluya. Oh, risibí poder awe mainta. Poder di Dios, poder di Dios, aleluya. Yena nos, Señor. Yena nos, Señor, aleluya. Mi paz ha quebrado todas mis cadenas. Él es mi paz. Él es mi paz. Él es mi paz. Ha quebrado todas mis cadenas. Él es mi paz. Él es mi paz. Echo toda mi ansiedad sobre él, y él cuidará de mí. Él es mi paz. Él es mi paz. Echo toda mi ansiedad sobre él, y él cuidará de mí. Él es mi paz. Él es mi paz. Él es mi paz. Él es mi paz. Aleluya. Alabanza al Señor. Poderoso Dios. Danki, Padre Celestial, palabra, Dios mío. Señor, prospera bo palabra riba di kada kurason, mainta, Padre. Oh Dios, abo konosé, Jehová, kurason di kada un di bo yunan, mainta, Tata. Bo sa loke nos ta pensa, Dios mío. Bo konosé nos salida, nos entrada, Padre. Oh Dios, p'esei mi Rei, kada dia di nobo, Padre Santu, bo ta manda bo palabra, Dios de la gloria. Señor, yuda kada un di bo yunan, Padre Santu, pa nos pone bo palabra den práktika, Jehová. Den nomber di Jesus, mi Dios. Amèn i amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba?